Impanuka ibereye hano Kigali Pareti hagakomerekeramo abantu 5 abandi 3 bajyanwe kwa muganga bafite serumu barimo bahumeka isigane gusa bahise bajyanwa kwa muganga kugira ngo bitabweho bataza kuhaburira ubuzima. Ni mu gihe imodoka imwe yavaga Kimironko igana 12 indi yavaga 12 igana Kimironko. Ni mu gihe imodoka imwe yari mu bwoko bwa tagisi indi yari mu bwoko bwa hiyasi. Ni mu gihe izi modoka zose zari zifitemo abantu zuzuye nibwo gusekurana abantu ibirahure bikabatemagura. Ngo bakaba bari mu bitaro. Ni mu gihe izi modoka bavuze yuko zari zacitse feri zombi, ariko nk'uko twabirebaga impanuka yabaye ireba bivuze ngo izi mpanuka n'uburangare bw'abashoferi bombi. Ni mu gihe uwamanukaga ariwe muntu ufite uburangare bwinshi. Kubera iki ari ufite uburangare bwinshi? Ni ukuvuga ngo niwe muntu wagonze ino hiyasi. Bivuze yuko ino tagisi yamanukaga ariyo yagonze ino hiyasi. Iyi hiyasi rero birangira isekuye hano mu marembo ya Kigali Pareti. Kora subscribe tuze tubabwire uburyo ki byagenze. Kora subscribe, uyakoze subscribe uruwa gaciro, ndetse nawe utarayikora ikore kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Nimbere bwo mbere ugeze kuno muyoboro nyaboneka kora subscribe nyuma ugiye kubana mwana makuru. Networenzwe n'Imana Emmanuel abanzi ku mazina ya Kidasamura. Reka nanone tukomereze amakuru yacu nk'ahazwi Kigali Pareti, ahantu ku kigo cy'amashuri hazwi cyane, ahantu hatanga ubumenyi bw'akataraboneka mu gihugu cy'u Rwanda mu kwigisha. Mu gihe iki kigo kigaho n'abana bakomeye cyane, ariko ntabwo icyo ngicyo aricyo cyatugenzaga. Turi kugenzwa n'iyi mpanuka yahabereye ikabasha gukomerekeramo abantu umubare wabo gusa nawe ubabwiye, ariko yongereyeho abandi 3 bivuga ko aba bantu bajyanwe kwa muganga bari guhumeka muri bomboni. Bivuga yuko nabo bari guhumeka umwuka wa nyuma, ariko haje abaganga barimo barabitaho ubu bameze neza. Ni mu gihe izi modoka zombi afande yaje agapima umwe mu bashoferi, bagasanga umwe mu bashoferi yari yanyweye akantu kitwa akanyagatari. Bivuze ngo yari yanyweye akantu k'akayoga. Bivuze ngo bamupimye agapimo kenda guturika. Ni mu gihe umushoferi wundi wari utwaye imodoka ya hiyasi we yumiwe, akaba ari mu gahinda. Imodoka yiwe ikaba iraho ngaho yajanjaguritse, ariko uyu musore wundi yari afite asirasi. Bivuze yuko uyu musore agomba kujya muri asirasi, imodoka ye bakayikoresha cyangwa yaba yangiritse bakayihindura. Uyu musore rero bamusanze yanyweye akayoga. Ni mu gihe Pandagare yahisiza yirukanka kugira ngo bamujyane bamufunge. Ni mu gihe gutwara ikinyabiziga wanyweye bagufunga bakaguca n'ihazabu ingana n'amahande nyine n'amafaranga menshi polisi guca. Ni mu gihe baguca amahande menshi, amafaranga menshi, bakagufunga ibyumweru 2. Imodoka yawe nayo bakayifungana nawe, nayo bayitera breakdown bakayifungana nawe, bakakwereka yuko gukora icyaha cyangwa gutwara wanyweye ari bibi cyane. Impamvu rero polisi y'u Rwanda itubuza gutwara ibinyabiziga twanyweye, bivuze ngo uno musore impamvu yakoze impanuka no kubera ko yari yanyweye akantu. Ngaho ibaze kunywa akantu warangiza ugatwara abantu mu modoka. No kuvuga ngo abo bantu ubu bashyize muri risk. Nawe mu gihe ubona umushoferi ugutwaye yanyweye ibisindisha, wemerewe guhamagara polisi ukavuga ati ndi mu modoka iyi n'iyi, umushoferi turabona atameze neza, mwamucekinga mukareba ko ari muzima, kuko icyo gihe murinze ubuzima bwanyu ndetse n'ubuzima bwa bagenzi banyu. Mu gihe ashobora gufatwa agahanwa mugaherezwa indi modoka ikabajyana iyo mugiye, ariko ni mu gihe muzamuhishira ugasanga murapfanye. Bivuze ngo uyu nawe iyo bano bantu yarapakiye iyo baza kubivugira ku gihe, ni ukuvuga ngo ino manuka nago yari kuba ibaye. Bivuze ko no musore avuze ngo afashe feri neza yahageze. Ni gute umuntu afata feri imodoka ikitambika agasekura indi modoka? Ibi byabiri hano ku muhanda wa Kigali Pareti, ubwo imodoka yavaga Kimironko igana 12 indi nayo yavaga 12 igana Kimironko. Impanuka birangira bigenze gutyo, abahakomerekeyemo nabakubwiye. Ndetse nimba ari bwo bwa mbere ugeze kubona muyoboro Kidasamura TV Rwanda, ibuka gukora subscribe ufungura inzogera kugira ngo ujye ubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda. Nawe wakoze subscribe uruwa gaciro, ibyo tugezeho niwe tubikesha. Ariko none turaza kugaruka mu karere ka Rusizi, naho habereye impanuka ikomeye cyane. Iyi mpanuka yari yahoho, ubwo hoho yakubitaga akamodoka kari mu bwoko bwa Corolla kahita karenga umuhanda kariberangura kamera nk'ibiye kikubita mu kabande. Gusa abari barimo situzi nimba babaye bazima, ariko iyi nkuru niyo ngiye kubarebera nyibakoreraho mu kanya nimba abari bari muri modoka bahasize ubuzima cyangwa bagihumeka.
ariko nk'uko tumaze kubireba kuri Kigali Today nk'uko babitangaje, iyi modoka bayikubise yikupira itupirwa mu birere irangije imera nk'akabiye. Niba mubona zino modoka ziba ziri mu marushanwa, ni nka kariya kamodoka karamutse gashoshe cyangwa kikubise mu muhanda hepfo ubona kabarangara. Bivuze ngo rero iyi nkuru nayo ngiye kuyibakoreraho mu kanya gatonya. Kora subscribe kugira ngo ujye ubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse naho utarayikora ndavuze ngo yikore, si agahato si n'itegeko, ariko